Baru dia bergerak lagi ya, dia ngomong, wah ya, gitu ya, enak dia tadi harusnya ya. Iya nggak? Iya, nggak mesti dia sendiri. Iya. Jadi tetap dia sini. Nah, lo di sini lagi ngomong duit. Duit. Malam dia begini ya. Nah, dia begini. Nah, jadi pemirsa, ini dia kan lagi pada bagi-bagi duit nih, ya nggak? Iya. Nah, si Pitung lagi nyari-nyari dia orang nih, dia pada ngumpet di mana? Gitu. Kayak kalau Iya. Kita lanjutin lagi cerita selanjutnya. Pergi dah nih ya. Baru kata, wah, nggak bisa begitu dong. Gua sekian, gua sekian. Gimana nih kita bagi 50-50? Oh, nggak bisa begitu. 80-20. Selalu berantem. Banyak kerjanya. Iya. Selalu ya nggak apa-apa sih, ini namanya seinian. Ya maklum aja, kita namanya masih dalam taraf-taraf. Nggak apa-apa Coba ya. Karena memang inilah konsepnya, konsep ibaratnya ya konsep dadakan asal jadi, tapi mudah-mudahan nggak cuma asal jadi nih. Ya. Tapi biasanya begini, yang asal jadi itu biasanya Oh, biasanya banyak. Hancur gitu. Iya. Tapi kita ngopi dulu. Mungkin karena tadi kita kurang ngopi kali ya. Kurang ngopi. Iya. Halo, nah. Dadakan nggak sengaja ketemu orang-orang top. Iya, orang-orang ada nama semua. Iya, aduh, ada tek-tekan kita, kagak biasa. Biasanya meranin orang gila nih jadi orang Cina. Lebih susah jadi orang Cina sebenarnya daripada orang gila. Ini orang gila kan lu nih. Iya. Udah gila kan lu. Iya. Cuman saya. Iya dah, mudah-mudahan Anda bisa diterima deh ya. Namanya juga perdana, biar bisa lebih baik lagi dah ya. Ya pokoknya mah yang penting gembira saya mah ya. Oh, bisa tawa tiwi di sini, menghibur juga ya. Doain aja dah buat kita semua nih ya, biar kedepannya lebih keren lagi, lebih semangat lagi dalam melestarikan budaya Betawi di Sanggar Balai Bang Jiih. Oke. Ngeker tuh. Gini tuh, gini tuh. Nah, cara ngukurnya, ini kita tarik, set. Nah, ntar nih karet ini sama karet ini satu garis. Ya, satu garis, nggak ada bebayang. Satu garis gitu. Tinggal kita titiknya kaleng di sini, di sini. Oh, kaleng pas di sini. Iya, pas di sini. Pas di kepala itu. Heeh, pas di, bisa di titik ini, bisa ditarik garis, Tarik garis itu. karet. Nah, ntar kalau udah dapet dia lepas aja, kalau dia lepas, kan kita ketahuan tuh larinya kemana. Nah, berarti kalau misalkan larinya ke bawah, ininya kita taikin dikit, Oh, sedikit-sedikit. Nah, kalau detail larinya ke kanan, ini berarti kurang ke kiri.